Napoli è nu paese curioso, è nu teatro antico sempe apierto. Ce nasce gente che senza concierto scende per strada e sape recità. Non è che 'o fanno apposta, ma per loro 'o panorama è una scenografia. 'O popolo è una bella compagnia, l'elettricista è Dio che fa lavorare. Ognuno fa una parte, una macchietta, si sceglie 'o tipo, 'o nome, 'a truccatura, l'intercalare, una camminatura, non fa successo e poi si fa guardare.